From the ashes of memory he rises. The first to soar from the wharemanu. Ko Phoenix tēnei, he manu o te rā, he manu o te ngākau. Taku ahi e, e kore e tineia, Ka mura tonu i ngā pō o te wā. He tohu nō te hokinga, he rama mō te tangata, Kua ngaro noa. Ahi ka e, ahi ka e, whakatū mai i te ara e. Ahi ka e, ahi ka e, haere au ki te kāinga. The fire of He tohu nō te Atua. Te aikae. Ka muramura tonu. He rā mamō te huarahi. He tohu nō te aroha. Whakamāui ake rā. E te wairua mārohirohi. Arahina mātou ki te kainga. Hākoa te pori. The fire still burns, a light for the path, a sign of love, a spark of strength. Rise again, steadfast spirit, guide us home even in darkness. Karakia whakamutunga mō te ahi kā, Giving thanks for the flame. E te Atua o te ao mārama, whakawhetai mō te muramura o te ahi. I whakakae i taku ngākau, i taku hinengaro, me ngā whakaaro e pupuri ake i roto i te pō. Mō ngā moemoeā. i arahaina i ahau kia tau te rangimārie ki runga i tēnei kaupapa. Kua mau te wairua o Phoenix, te ahai, te ahi kā e mura tonutia, hei rama mō te ara, hei tohu mō ngā hokinga atu. Whakapae ngā mahi a te rorohiko, ngā reo ā-rangi, ngā ringa mahi me ngā kupu o te rere nei. Whakakairia ake ngā kupu nei ki te rangi, ki te whenua, ki te moana, kia ū, kia mau, kia manawanui i runga i te ingoa tapu o te Matua Kaihanga Ihu Karaiti. Āmene.